Srpska bilo, da li bi ti teško bilo da potražiš grob neznani, što su srpski zli dušmani, što su tajno jedne noći u osveti i nemoći ubili nam srpskog bana, divi junaka sa Balkana. Beograde, da li smiješ Čiča Dražu da otkriješ? Otkri nama tu istinu o velikom srpskom sinu. Odgovara bijela vila, ne brinite braćo mila, Draža uvek na nas gleda, Čika Pera pored njega, mudri Miloš, Karađorđe i sve časne srpske vođe. Oni žive među ljudima, srpskom srcu i grudima. Što pitate, tajna nije za viteza od Srbije. Draža je od prvog dana stao u red velikana. Živ je Draža, umro nije, dok je srpstva i Srbije.